Dyma stori Steve, Cyfarfod y Steve. Doedd Steve ddim yn gwybod ble i droi. Tan iddo wneud yn alwad. Fe ddaeth o hyd i rywun i wrandawodd. Ac archwilio cyrffleroedd. I cam cyntaf agorodd drysau newydd. Gyda gefnogaeth gywir, daeth Steve o hyd i ffwrdd ymlaen. Nid ydych yr aeth pen eich hun. Dechreuwth heddiw.